Crónicas de arena y hierro. La casa de Nadir, entre dos imperios. En el continente de Esmérida, la frontera de obsidiana separaba dos maneras de mirar al sol. Al norte, los reinos del alba. Al sur, las dunas del sol eterno. La casa de Nadir aprendió a vivir con un pie en cada mundo. Esta es la crónica de 4 generaciones escrita con arena, hierro y promesas. Era arena y herrumbre. Aisha Nadir, curandera y escriba de caravanas, anotaba fiebres y fases del río. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Aisha Nadir, curandera y escriba de caravanas, anotaba fiebres y fases del río. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Una sequía alargó sombras. El río quedó estrecho como un juramento. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Una sequía alargó sombras. El río quedó estrecho como un juramento. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Una sequía alargó sombras. El río quedó estrecho como un juramento. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Aisha Nadir, curandera y escriba de caravanas, anotaba fiebres y fases del río. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Una sequía alargó sombras. El río quedó estrecho como un juramento. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Aisha Nadir, curandera y escriba de caravanas, anotaba fiebres y fases del río. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Aisha Nadir, curandera y escriba de caravanas, anotaba fiebres y fases del río. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Aisha Nadir, curandera y escriba de caravanas, anotaba fiebres y fases del río. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. El mercado del paso ondeaba leones del norte y discos solares del sur. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Ilyas Nadir, herrero, forjaba acero oscuro de un cometa caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Decisiones de frontera. Aisha llevó libros al sur. Ilyas llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Enterraron una caja bajo una estela, una aguja imantada y un anillo sin piedra. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían,
pero al atardecer sonaban igual. Enterraron una caja bajo una estela, una aguja imantada y un anillo sin piedra. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Prometieron cartas por jinetes y barqueros. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Prometieron cartas por jinetes y barqueros. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Prometieron cartas por jinetes y barqueros. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Prometieron cartas por jinetes y barqueros. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Prometieron cartas por jinetes y barqueros. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Enterraron una caja bajo una estela, una aguja imantada y un anillo sin piedra. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Enterraron una caja bajo una estela, una aguja imantada y un anillo sin piedra. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Prometieron cartas por jinetes y barqueros. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Prometieron cartas por jinetes y barqueros. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Aisha llevó libros al sur, Ilias llevó espadas al norte. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Era segundo. Mapas y juramentos de niños desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. De niños desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Un rey pidió peaje doble. Un sacerdote exigió tributo de tinta. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Un rey pidió peaje doble. Un sacerdote exigió tributo de tinta. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. De niños desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. De niños desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. De niños desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Un rey pidió peaje doble. Un sacerdote exigió tributo de tinta. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Un rey pidió peaje doble. Un sacerdote exigió tributo de tinta. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. León Ilias soñaba con caballería justa.
Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. De niños, desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. De niños, desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. De niños, desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Mira. Niños, desenterraron la caja. Aprendieron a orientarse y prometer. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. León Ilias soñaba con caballería justa. Mira Aisha cartografiaba corrientes como canciones. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Crecidas y lanzas León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio.
Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Mira adelantó la crecida en sus mapas y salvó cosechas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Llovió donde no debía. El río fue flecha y el desierto, vidrio. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. León salvó a un enemigo y perdió un amigo. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Era Treso, ladrillos y canto. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron un mercado de tregua donde el precio se decía despacio. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés Mira calmó tormentas con la voz ante una pirámide escalón. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Samir León convirtió arena en ladrillo y trazó un puente sobre el cuchillo de arena. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Sismo y tregua. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Inés perdió la voz un mes y volvió con notas más bajas. Los puentes
enseñan a los ríos a pronunciar sí. Inés perdió la voz un mes y volvió con notas más bajas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Inés perdió la voz un mes y volvió con notas más bajas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés perdió la voz un mes y volvió con notas más bajas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Un sismo hizo vibrar templos y torres. El puente crujió pero no cayó. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Inés perdió la voz un mes y volvió con notas más bajas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Inés perdió la voz un mes y volvió con notas más bajas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La casa de Nadir fue bandera sin color. Una mesa larga. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Era cuarto. La brecha. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta.
Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Centinelas miraban el horizonte y olvidaban el río. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Nadir IV heredó una ciudad de paso con alianzas cansadas. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Sara Nadir escribió crónicas sobre una guerra santa que nadie quería nombrar. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Amor y presagio Sara amó a Idris, escriba del sur. Corrigieron cronologías en la biblioteca. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Sara amó a Idris, escriba del sur. Corrigieron cronologías en la biblioteca. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Sara amó a Idris, escriba del sur. Corrigieron cronologías en la biblioteca. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta. Dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta. Dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta. Dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta. Dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta. Dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Sara amó a Idris, escriba del sur. Corrigieron cronologías en la biblioteca. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta.
dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Sara amó a Idris, escriba del sur. Corrigieron cronologías en la biblioteca. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Sara amó a Idris, escriba del sur. Corrigieron cronologías en la biblioteca. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El calendario iba a romperse. Los equinoccios se atrasaban. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Sara amó a Cintosene. Idris, escriba del sur. Corrigieron cronologías en la biblioteca. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. 3 estaciones sin agua. Graneros con escolta, dátiles con sello. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Asedio y resistencia. La ciudad quedó en medio. Por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio. Por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio. Por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Resistencia. Copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Resistencia. Copias manuscritas,
mapas en 1960. Puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. La ciudad quedó en medio, por costumbre. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Resistencia, copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Resistencia, copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Señores del norte bajaron con catapultas. Concilios del sur subieron con carros. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Resistencia, copias manuscritas, mapas en puertas, mesa de pan justo. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Negociación. Imposible. Idris avisó con un margen en blanco y perdió su puesto. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Idris avisó con un margen en blanco y perdió su puesto. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El norte pidió la biblioteca. El sur pidió astrolabios. Y aminos Sahara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El norte pidió la biblioteca. El sur pidió astrolabios. Y a Sahara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Idris avisó con un margen en blanco y perdió su puesto. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El norte pidió la biblioteca. El sur pidió astrolabios. Y a Sahara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El norte pidió la biblioteca. El sur pidió astrolabios. Y a Sahara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El norte pidió la biblioteca. El sur pidió astrolabios. Y a Sahara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Idris avisó con un margen en blanco y perdió su puesto. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. El norte pidió la biblioteca. El sur pidió astrolabios. Y a Sahara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El norte pidió la biblioteca. El sur pidió astrolabios. Y a Sahara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes.
Idris avisó con un margen en blanco y perdió su puesto. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Idris avisó con un margen en blanco y perdió su puesto. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. El norte pidió la biblioteca, el sur pidió astrolabios. Y a Sara como garantía. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Idris avisó con un margen en blanco y perdió su puesto. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Un consejero traicionó rutas por un anillo con piedra. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Éxodo. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa.
quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Quedaba abrir con puertas del río sagrado. Nadir IV se negó. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Abrieron las puertas de la ciudad y huyeron por el paso de obsidiana. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. El enemigo cerró la salida con fuego. El éxodo fue una cuerda de silencios. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Epílogo. Arena sobre hierro. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Idris cayó con estandarte en alto. Sara escribió su nombre en el margen. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Idris cayó con estandarte en alto. Sara escribió su nombre en el margen. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Idris cayó con estandarte en alto. Sara escribió su nombre en el margen. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Idris cayó con estandarte en alto. Sara escribió su nombre en el margen. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Nadir IV murió en la puerta occidental. Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Idris cayó con estandarte en alto. Sara escribió su nombre en el margen. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Nadir IV murió en la puerta occidental.
Su nombre quedó en piedra. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. La vi. Ciudad ardió sin pedir permiso. La casa dejó crónica y puente medio caído. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Sara enterró la caja de la estela en un banco de arena alto, donde el río deja semillas. En la última página escribió: aquí termina la casa de Nadir. Debajo, un mapa sin norte y 2 palabras en los márgenes: volver, aprender. No hubo regreso triunfal ni milagro. Hubo lectura compartida y caminantes. Y en noches quietas, alguien oye todavía que los puentes no se heredan, se hacen. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo: puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Motivo: puentes colgantes. Motivo: puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Motivo: estelas de piedra. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: estelas de piedra. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Motivo: astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. En el campamento del exilio,
los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo: puentes colgantes. Motivo: puentes colgantes. Motivo: puentes colgantes. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo: puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo: astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En 1900, el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo: astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo: estandartes con leones y discos solares. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: estandartes con leones y discos solares. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Motivo: mercados de caravanas. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León,
Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo: mercados de caravanas. Motivo: mercados de caravanas. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo: mercados de caravanas. Motivo: astrolabios de bronce. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. En el campamento del exilio los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo: astrolabios de bronce. Motivo: astrolabios de bronce. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo: puentes colgantes. Motivo: puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo: estandartes con leones y discos solares. Motivo: estandartes con leones y discos solares. Interludio: el hierro de Seo. Cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo: astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Motivo: astrolabios de bronce.
En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los istros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo. Barcas del río sagrado. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los istros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los istros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los istros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los istros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo. Barcas del río sagrado. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir, Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo. Barcas del río sagrado. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo. Barcas del río sagrado. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilyas, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran.
La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo. Astrolabios de bronce. Motivo. Astrolabios de bronce. Motivo. Astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo. Astrolabios de bronce. Motivo. Astrolabios de bronce. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo. Astrolabios de bronce. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo. Astrolabios de bronce. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo. Mercados de caravanas. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo. Mercados de caravanas. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo. Mercados de caravanas. En el campamento del 1911. Exilio. Los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo. Mercados de caravanas. Motivo. Mercados de caravanas. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo. Mercados de caravanas. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo. Templos al equinoccio. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo. Templos al equinoccio. Motivo. Templos al equinoccio. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de 1900 entre Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra, para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra, para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo. Templos al equinoccio. Motivo. Templos al equinoccio. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León,
Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo. Templos al equinoccio. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo. Templos al equinoccio. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Las campanas del norte y los sistros del sur discutían, pero al atardecer sonaban igual. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo. Estandartes con leones y discos solares. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo. Estandartes con leones y discos solares. Motivo. Estandartes con leones y discos solares. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo. Estandartes con leones y discos solares. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio. La sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo. Puentes colgantes. Motivo. Puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo. Templos al equinoccio.
Motivo: templos al equinoccio. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo: estandartes con leones y discos solares. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo: estandartes con leones y discos solares. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo: estandartes con leones y discos solares. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo: estandartes con leones y discos solares. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Motivo: estelas de piedra. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Motivo: estelas de piedra. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Motivo: estelas de piedra. Motivo: estelas de piedra. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Motivo: estelas de piedra. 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 Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: mercados de caravanas. Motivo: mercados de caravanas. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo: bibliotecas de Palma. Motivo: bibliotecas de Palma. Motivo: bibliotecas de Palma. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo: bibliotecas de Palma. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo: bibliotecas de Palma. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí.
En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Motivo. Puentes colgantes. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo. Puentes colgantes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Motivo. Barcas del río sagrado. Motivo. Barcas del río sagrado. Interludio. Los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo. Mercados de caravanas. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo. Mercados de caravanas. Motivo. Mercados de caravanas. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo. Mercados de caravanas. Motivo. Mercados de caravanas. Motivo. Mercados de caravanas. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio. El hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo. Templos al equinoccio. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo. Templos al equinoccio. Motivo. Templos al equinoccio. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo. Templos al equinoccio. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo. Templos al equinoccio. Motivo. Templos al equinoccio. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo. Templos al equinoccio. Interludio. Un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Motivo. Barcas del río sagrado.
Motivo: barcas del río Sagrado. Motivo: barcas del río Sagrado. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara, para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La arena guardaba memoria mejor que muchos reyes. Interludio: el hierro de cometa recuerda el choque de cielos sobre tierras. Motivo: templos al equinoccio. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Motivo: templos al equinoccio. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Motivo: mercados de caravanas. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Motivo: mercados de caravanas. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sahra para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. Motivo: templos al equinoccio. Motivo: templos al equinoccio. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo: templos al equinoccio. Interludio: la sombra de una pirámide enseña paciencia a la prisa. Motivo: templos al equinoccio. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. Los puentes enseñan a los ríos a pronunciar sí. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa. Motivo: puentes colgantes. Motivo: puentes colgantes. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta dos veces. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Sara para que no se gastaran. La sombra de una pirámide es un reloj que no perdona la prisa.
Motivo: puentes colgantes. Interludio: los mapas perdonan a quien pregunta 2 veces. Motivo: puentes colgantes. Motivo: puentes colgantes. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. En el campamento del 1900 exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. En el campamento del exilio, los niños repetían los nombres de Aisha, Ilias, León, Mira, Samir, Inés, Nadir y Zahra para que no se gastaran. El río respiraba como un animal cansado que no olvida su ruta. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Motivo: estelas de piedra. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre. Interludio: un mercado justo es una muralla contra el hambre.